So basically there are two type of founders in the room today. तो बताऊं कौन कौन है? तो टाइप वन फाउंडर है, फाउंडर एज अ सिस्टम, फाउंडर ही सिस्टम है, ठीक है, फाउंडर ही सिस्टम है। वो क्या होता है? एवरी अप्रूवल गोज थ्रू यू। आप लोग तो इवॉल्व हो चुके हो, लेकिन कई लोगों के साथ कुछ कुछ चीजें होंगी अभी भी रिलेटेबल। एवरी अप्रूवल गोज थ्रू यू, that is type 1 founder. Every client's call needs you. Every big client call needs you. Okay, every problem lands on your desk. Your team is skilled but only up to a point where they need decisions. After that they wait, and they wait for you. On a scale of 1 to 5 आप अपने आप को कहाँ रेट करोगे इस पे? 5 मतलब कि बहुत बुरी हालत है, 1 मतलब कि ठीक। Let's see what does type 2 of founder looks like. ये है founder as a leader, ठीक है। यहाँ क्या होता है? You have set the direction, you have built the systems, you have trained the people. The business run because of what you built, not because of where you are standing right now. Not because where you are standing, अगर मैं यहाँ पे खड़ा हूँ तो काम हो रहा है क्योंकि मैं ही सिस्टम था। अगर आपको वहां पे रहना पड़ रहा है तो इसका मतलब आप सिस्टम हो, कोई सिस्टम नहीं लगे हैं बिजनेस में। इसको स्केल पे अगर आप लेंगे 1 to 5 में 1 वेरी लेस एंड 5 परफेक्ट, तो क्या कहाँ पे रेट करेंगे आप इन दिस सिचुएशन? आई होप आपको जो भी इनसाइट्स आ रहे होंगे, अपनी रिफ्लेक्शंस आ रहे होंगे अपने पास, आप नोट करते रहना। द सेशंस आर फॉर you to get your aha moments and decide what needs to be done. My job is to show you the reflection or show you the रास्ता आगे हम कहाँ पर है, हमें कहाँ जाना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Most founders are type 1, type 2 अभी 100% हम बने नहीं है। Most founders are type 1 or somewhere in between of type 1 and type 2. Not because they are bad leaders, but because nobody taught them how to make the transition. How to make the transition from type 1 to type 2. And today we are going to do and make that transition. मैं बता रहा हूँ इतनी पावरफुल है आज का टॉपिक, मतलब अब हमारा नजरिया, सोच सब बदल जाएगी आज के बाद। The way we are running our business and the way we are making systems and all of that, ठीक है। आपने बिजनेस बनाया, लेकिन बिजनेस ने आपको अपना सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट बना लिया, उसने पकड़ ही लिया आपको, मेरे को भी, सबको। So we built the business, but the business has now made us very important part of itself. It is not letting us go, right? And today we will break this chain which our business has put upon us. Okay, this is totally for business owners who started their business with passion and to get freedom and do what they love to do. But during this journey of 10, 15, 20 years, 25 years, जितने भी सालों से आप business में हो, your business has put very heavy chains on you. Okay, and we will break it today. How you can get that freedom to even grow your business further, we'll be discussing it today. Okay, but let's realize what is the real cost of being the system. What is the real cost? अगर हम ऐसे ही system बन के खड़े रहेंगे अपने business में, तो what is the price we are paying? Okay, the 3 real costs that every solo dependent founder is paying right now. Solopreneur की बात नहीं कर रहा, solo dependent founder की बात कर रहा हूँ, where every buck stops at him or most of the bucks stop at him. What are the price you are paying right now? Let's understand that. Cost 1, the overthinking tax. What is it? When you are the system, every decision is yours, and when every decision is yours, your brain never switches off. आपका mind switch off ही नहीं हो रहा, but your mind is always working. Because of being the system yourself, your brain is always working and you are never switching it off. Switch off हो ही नहीं रहा brain. Until unless कि आप कोई इंजेक्शन लेके जब तक सो नहीं जाते, तब तक आपका brain switch off नहीं होता. True? The mental cost of being everything to the business is real, invisible and compounding. जब आपने अपनी हेल्थ को ट्रैक करना स्टार्ट करोगे तो पता चलेगा कि कितना रियल, इनविजिबल है और ये कंपाउंड कर रहा है। हम अभी मैं अगर आप सबको वूप पहना दूं और आप अपनी बायोलॉजिकल एज अगर देखोगे तो करंट एज से मोस्ट ऑफ यू वुड बी 5 ईयर 6 ईयर मोर देन व्हाट योर करंट एज इज, क्योंकि हम उसको ट्रैक नहीं कर रहे हैं, बिजनेस में इतना घुसे हुए हैं। इट इज टेकिंग अ टोल on your mind, your body. That is the tax we are paying of being a system ourselves in the business. Let's go to the cost 2, the growth ceiling. Growth ceiling क्या है? A business can only grow as fast as its founder can process decisions. If you are the bottleneck, the business ceiling is your personal bandwidth. अगर आपने सारे decisions अपने पास रखे हुए हैं, आप सारे decision खुद ही लोगे, सारा काम खुद ही करोगे, you are putting the ceiling for your business growth. It cannot grow beyond you. आप सारी चीजें हम होल्ड करके बैठ गए, मैं ही करूंगा सारे डिसीजन। आपकी पर्सनल बैंडविड्थ है कितनी? आप कितना काम खुद कर सकते हो? आप सोचो मैं सोशल मीडिया का कंटेंट भी खुद बना लूं, क्लाइंट मीटिंग भी कर लूं, ऑपरेशन मीटिंग भी कर लूं, प्रोडक्शन पे भी चला जाऊं, हो तो एक ही बंदा ना, एक बंदे को मल्टीप्लाई कैसे करोगे, डीप वर्क कैसे करोगे? द क्वालिटी विल सफर, एवरीथिंग विल सफर, योर कंपनी कैन नॉट ग्रो। नॉट मतलब गिवन है, तो गिवन
It is given. It cannot grow if you are still making all the decisions. Okay, your team is waiting, your clients are waiting, your growth is waiting, all for one person, all for one person, that is you. Being nothing, doing nothing, having nothing. Little तो छोड़ ही दो. Let's go to the cost 3. What is the cost of being the system? ठीक है, the 3 real costs which we are paying. Cost 3 is the fragility risk. Fragility risk क्या होता है? What happens when you are sick, you are traveling, you are facing a personal crisis? If the answer is the business suffers or stops, you have not built a system, you have built a job that cannot survive a holiday. Human being हो यार, sick भी हो सकते हो, traveling भी हो सकती है, mood swing भी होते हैं, बहुत कुछ होता है, right? But if everything is stopping at you, your business will suffer. Business एक अलग चीज है, right? It is separate from you, it is not you. ठीक है, so these are the 3 costs that every solo dependent founder is paying right now. So what do you think? Are you paying this price right now? It is happening in your business. We will sort it out. We will create some systems, SOPs, ताकि आज के बाद ये सारी चीजें आप पे डिपेंड ना हो. सबसे पहले we will change the mindset, then we will create the system, and then we will get the real freedom to do things which takes your business to the next level, which only you can do, right? जिसकी मैं हर बारी बात करता हूँ. Do you want more predictability, profit, and peace of mind in your business? Take a quick assessment by visiting score.wowos.in.